Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik pada hari ini dalam kuliah Zuhur di Masjid Khalid. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan majlis ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kita sedang berada dalam bab sujud sahwi, dan penulis ini sedang membicarakan berkenaan dengan beberapa perkara yang bersangkut paut ini dengan melakukan sujud sahwi, yang mana beliau menerangkan ada dua sebab. Satu adalah melaksanakan perkara yang diharamkan, dan yang kedua adalah meninggalkan perkara yang diperintahkan. Jadi kita telah sampai ini kepada apa yang disebutkan oleh penulis, yang mana beliau mengatakan walau nasiya tasyahud al-awwal fadzakarahu ba'da intisabihi harum al-'audu ilaih. Ini juga saya rasa kita membicarakan pada kali yang lepas, yang mana kalau sekiranya seseorang itu dia lupa melakukan tasyahud awal, dan selepas itu ini dia bangun kepada rakaat ini yang ketiga, maka tidak dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal kalau sekiranya dia teringat yang dia telah meninggalkan tasyahud awal. Sebabnya adalah kita tidak boleh kembali kepada sunnah kalau sekiranya kita sudah melakukan yang wajib. Itu sebab penulis ini mengatakan selepas itu fa in 'ada 'amdan batalat. Kalau sekiranya dia kembali kepada tasyahud awal, maka batal salatnya. Kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja. Beza kalau sekiranya dia terlupa. Kalau terlupa dimaafkan, dan diwajibkan ini dia kembali kalau dia mengingatinya. Ini yang penulis mengatakan au sahwan au jahilan sajada. Kalau sekiranya ini dia terlupa ataupun ini dia tidak mengetahui, misalnya jahil, maka dia disunatkan baginya melakukan sujud sahwi wa yalzamuhul qiyam idza zakarahu, dan diwajibkan dia berdiri semula apabila dia mengingatinya. Ini mengingati yang dia telah kembali kepada sunnah selepas melakukan yang wajib. Selepas itu penulis mengatakan wa in 'ada qablahu lam yasjud. Kalau sekiranya seseorang itu dia kembali kepada tasyahud awal sebelum dia qiyam, maka tidak disunatkan baginya melakukan sujud sahwi. In lam yakun ilal qiyami aqrab. Kalau sekiranya dia bangun daripada tasyahud, bangun daripada qiyam, bangun bagi untuk nak qiyam, kalau sekiranya ia lebih dekat kepada qiyam. Kalau sekiranya ia lebih dekat kepada qiyam, disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Tapi kalau sekiranya dia tidak dekat kepada qiyam, maka tidak disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Maka ini yang penulis ini mengatakan wa in 'ada qablahu lam yasjud wa in lam yakun ilal qiyami aqrab wa illa fayasjud. Kalau sekiranya dia lebih dekat kepada qiyam, maka disunatkan baginya melakukan sujud sahwi. Ini kalau sekiranya walaupun dia kembali kepada tasyahud awal, sebab dia belum lagi melakukan qiyam, dia cuma dekat kepada qiyam. Walau nahadha amdan, kalau sekiranya dia naik daripada tasyahud awal dalam keadaan sengaja, summa 'ada ba'da ma sara ila qiyami aqrab batalat. Dan selepas itu dia naik dan dekat kepada qiyam, dan dia kembali kepada duduk, maka batal salatnya. Kalau tidak, maka ia tidak membatalkannya. Ini kalau sekiranya dia bangun dengan tidak sengaja, maka tidak ada masalah. Kalau sekiranya dia bangun dengan tidak sengaja dan dia belum lagi melakukan qiyam, dan dia kembali kepada duduk di antara dua sujud tasyahud awal, maka tidak ada masalah. Tetapi kalau sekiranya dia bangun dengan sengaja, walaupun dia tak sampai kepada qiyam, dia dekat kepada qiyam, maka batal solatnya. Wal qunutu kat tasyahud. Penulis ini mengatakan doa kunut hukumnya sama seperti tasyahud. Ini kedua-duanya adalah sunat ab'ad. Sama juga bila seseorang itu dia tidak melakukan doa kunut, ini misalan wa wada'al jabhata bil ardi kal intisab. Meletak dahi di bumi, hukumnya sama seperti berdiri dalam qiyam bagi tasyahud awal. Maksudnya kalau sekiranya seseorang itu misalan dia meninggalkan doa kunut misalan, dan dia sudah melakukan sujud yang pertama, dahinya sudah kena kepada bumi, maka sekarang tidak boleh dia kembali kepada doa kunut, sebab dia sudah melakukan apa yang wajib. Tapi kalau sekiranya dia tidak sampai kepada sujud,
dan dia tidak sampai kepada sujud, dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal. Sama ada dia melakukan sujud sahwi ataupun tidak, kita kena lihat sama ada dia lebih dekat ini kepada sujud ataupun dia tidak dekat ini kepada sujud. Kalau sekiranya dia lebih dekat ini kepada sujud walaupun ini dia belum lagi sampai kepada sujud, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Maka ni hukumnya sama seperti apa yang kita mengatakan tadi berkenaan dengan tasyahud awal, yakni dia belum lagi sampai kepada qiyam akan tetapi dekat kepada qiyam, maka ini kita mengatakan disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Sama juga dengan doa kunut, dia tidak sampai kepada sujud tapi dia dekat kepada sujud, disunatkan dia melakukan sujud sahwi dan dibolehkan dia kembali kepada doa kunut, dengan syarat ini dia melakukannya dengan terlupa, bukan dengan sengaja. Kalau dengan sengaja batal salatnya. Kalau sekiranya dia sengaja meninggalkan doa kunut dan dia nak melakukan sujud walaupun dia belum sampai ini kepada sujud dan dia sudah dekat ini kepada sujud, maka batal ini salatnya. Hukumnya sama seperti apa kita membicarakan dalam tasyahud awal. Ini yang penulis ini mengatakan, bila dia mengatakan wal qunutu kat tasyahud, yakni hukum ini doa kunut sama seperti hukum dengan melakukan tasyahud. Tasyahud yang dimasukkan di sini adalah tasyahud awal, ya. Walau nahadal imam lam yajuz lil ma'mumi al-qu'udu lahu. Kalau sekiranya imam meninggalkan tasyahud awal, ini misalnya imam ini meninggalkan tasyahud awal, maka imam naik kepada qiyam, maka tidak dibolehkan bagi makmum untuk melakukan tasyahud awal, sebab ini ikut kepada imam, hukumnya wajib. Illa an yanwiya mufaraqatahu, melainkan kalau makmum ini niat mufaraqah, yakni terpisah daripada jemaah, maka kalau tak, ini wajib, ini dia ikut kepada imam. Imam meninggalkan tasyahud awal dan dia terus naik kepada rakaat ketiga, wajib bagi makmum naik kepada rakaat ketiga, bukan dia melakukan tasyahud awal. Sama juga imam ini meninggalkan kunut dan dia terus ini melakukan sujud, maka makmum ini ikut ini kepada imam. Falau intasaba ma'al imami fa'ada al-imamu ilaihi, kalau sekiranya dia bangun bersama imam, yakni imam meninggalkan tasyahud awal dan dia bangun bersama imam dan dia sudah ada intisab, yakni dia sudah qiyam, fa'ada al-imamu ilaihi, tapi imam pula ini kembali kepada tasyahud awal. Ini keadaan yang kedua, yakni imam terlupa melakukan tasyahud awal, dia bangun. Setelah dia bangun, dia teringat yang dia terlupa, maka dia kembali, yakni untuk duduk. Adakah dibolehkan bagi makmum ikut imam? Tidak dibolehkan. Penulis mengatakan di sini harumat muwafaqatuhu, diharamkan yakni bagi makmum ikut kepada imam, sebab imam telah melakukan satu kesilapan yang jelas. Dia telah melakukan satu kesilapan yang jelas sebab dia sudah berdiri, sekarang nak kembali kepada tasyahud awal, maka tidak boleh bagi makmum untuk ikut kepada imam. Bal yufariquhu aw yantaziruhu qa'iman. Dia ada dua pilihan, sama ada dia niat mufaraqah ataupun dia menunggu imam dalam keadaan berdiri. Dia menunggu imam dalam keadaan berdiri, sebab mungkin imam terlupa, dan terlupa adalah satu keuzuran. Jadi kita salat imam tidak batal, tetapi disebabkan kita mengetahui ini tidak dibolehkan kita mengikut ini kepada imam, sama ada kita tunggu ni dalam qiyam pada rakaat yang ketiga ataupun kita niat mufaraqah. Fa in wafaqahu amdan batalat, kalau sekiranya makmum ikut kepada imam dengan sengaja, dia tahu ini imam dah berdiri, sekarang imam ini nak kembali kepada tasyahud awal, dia sengaja yakni kembali bersama imam sedangkan dia mengetahui ini perkara tidak dibolehkan, maka batal yakni solat makmum, solat makmum. Walau qa'ada al-imamu wa qama al-ma'mum, kalau sekiranya imam ini duduk tasyahud awal dan makmum pula berdiri sahwan, yakni dia makmum terlupa, makmum menyangkakan ini rakaat ketiga misalan, jadi makmum ini pergi bangun tapi imam sedang duduk tasyahud awal, lazimahul aun, diwajibkan bagi makmum untuk kembali duduk tasyahud awal. Walaupun kita mengatakan tasyahud awal hukumnya sunnah, tetapi ikut kepada imam hukumnya wajib, maka diwajibkan bagi makmum untuk kembali kepada tasyahud awal bersama imamnya. Ini yang penulis ini mengatakan di muwafaqati imamihi, yakni untuk mengikut yakni kepada imamnya yang sedang melakukan tasyahud awal. Selepas itu yakni beliau mengatakan walau syakka hal saha aw hal zada ruknan. Sekarang ini penulis ini membicarakan ini tentang masalah syak. Satu orang ini syak ini maksudnya dia 50-50. Dia tidak mengetahui, yakni dia dalam keadaan syak, adakah dia terlupa ataupun dia tertambah rukun, ini keadaannya. Ataupun yakni dia telah melakukan satu perkara yakni yang diharamkan dalam solat. Jadi kalau sekiranya ini dia syak, asalnya tidak ada, maka dia tidak melakukan sujud sahwi. Sebab kita tidak melakukan sujud sahwi ini berdasarkan ini
berdasarkan dengan syak. Satu orang yang ni dia sedang melakukan solat dan dia syak sama ada dia ada tambah rukun ke tidak ada tambah rukun. Maka asalnya yang ni dia tidak ada tambah rukun. Ataupun yang ni dia syak sama ada dia ada melakukan perkara yang ni yang membatalkan solat ataupun tidak melakukan perkara yang membatalkan solat, maka tidak ada apa-apa. Yakni tidak disunatkan baginya melakukan sujud sahwi. Ataupun penulis mengatakan aw hal taraka ba'dan muayyanan, ataupun dia syak sama ada dia ada meninggalkan sunat ab'ad ataupun tidak. Ataupun yakni dia melakukan yakni sujud adakah yakni dia melakukan sujud sahwi, ataupun yakni dia melakukan 3 rakaat ataupun 4 rakaat. Maka di sini penulis mengatakan bana ala annahu lam yaf'alhu wa yasjud. Yakni kalau sekiranya dia yakni syak, yakni sama ada dia ada meninggalkan apa kita mengatakan sunat ab'ad, ataupun yakni dia tidak meninggalkan sunat ab'ad. Sama ada yakni dia melakukan solat 3 rakaat ataupun 4 rakaat. Jadi keadaan sekarang ini kita lihat ni ada berbeza sedikit ya. Satu orang ini dia sedang ini melakukan solat dan dia syak ini misalan. Sama ada dia ni akan naik pada rakaat ini yang ketiga ataupun rakaat yang keempat. Maka dalam keadaan seperti ini diwajibkan ke atasnya ambil yang yakin. Sebab ini dia yakin dia telah melakukan 2 rakaat. Betul ke tidak? Dia yakin dia telah melakukan 2 rakaat. Tapi dia syak sama ada rakaat yang seterusnya adalah rakaat yang ketiga ataupun rakaat yang keempat. Jadi dalam keadaan seperti ini maka dia mengambil yang rakaat yang ketiga, bukan rakaat yang keempat. Sebab ini wajib dia balik kepada keyakinan. Apa maksud keyakinan di sini? Maksudnya dia telah melakukan 2 rakaat. Jadi dia syak sama ada satu rakaat ini rakaat yang ketiga ataupun rakaat rakaat keempat. Ada kemungkinan di rakaat yang ketiga rakaat yang keempat, tetapi dengan jelas kalau dia mengambil yang ketiga dia kembali kepada keyakinan. Sebab dia yakin dia telah melakukan 2 rakaat. Dalam keadaan seperti ini maka disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Apa sebabnya? Sebab ada kemungkinan dia telah mengurangkan rakaat. Ada kemungkinan dia telah mengurangkan rakaat, ada kemungkinan dia telah menambahkan rakaat. Ini dua-dua yang ni boleh berlaku. Jadi kalau sekiranya kita berada dalam keadaan yang mana kita dalam keadaan syak, maka diwajibkan ini kita kembali kepada keyakinan. Kalau sekiranya kita syak ini sama ada kita ada melakukan ataupun tidak ada melakukan, maka asalnya kita tidak melakukan. Asalnya ini kita tidak melakukannya. Nampak tak? Jadi kalau sekiranya asalnya kita tidak melakukannya, maka kalau sekiranya dia adalah sunat ini ab'ad, maka disunatkan yang kita melakukan sujud sahwi. Beza dengan kita mengatakan satu orang itu syak sama ada dia apa kita mengatakan menambahkan rukun ataupun tidak menambahkan rukun. Maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan asalnya dia tidak menambahkan rukun. Nah, maka tidak disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Jadi sujud sahwi ini disunatkan kalau sekiranya ada kemungkinan kita melakukan sesuatu yang mengurangkan melakukan sesuatu yang mengurangkan. Maka dalam keadaan seperti ini disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.